On t'a menti toute ta vie. Ce que tu appelles amour n'existe pas. C'est pas un miracle, c'est une illusion. Une arme utilisée contre toi pour te rendre faible, pour te faire croire que quelqu'un t'appartient, que quelqu'un t'aimera malgré tout. Mais écoute bien, l'amour n'est pas un refuge. C'est un marché. Et dès que tu n'as plus rien à offrir, on te remplace l'amour. Ce mot que tu vénères, ce sentiment que tu crois pur et éternel, n'est qu'un mirage. On te l'a vendu comme la plus grande force de l'humanité, mais en vérité, il n'existe pas comme tu l'imagines. Ce que tu appelles amour n'est rien d'autre qu'un mélange d'intérêt, de désir et de peur de la solitude. Les hommes disent aimer, mais ils aiment tant que tu leur es utile, tant que tu leur offres un avantage, tant que tu les fais rêver. Le jour où tu n'as plus rien à offrir, leur amour s'éteint comme une flamme sans huile. Regarde autour de toi. Combien de couples se jurent fidélité et finissent par se détester? Combien de familles se déchirent pour un héritage? Combien d'amis se trahissent au premier obstacle? L'amour véritable que tu crois connaître n'est qu'une fiction que les poètes ont inventée pour calmer les foules et masquer la brutalité du monde. Si tu veux comprendre les hommes, oublie ce mot, cherche ce qui se cache derrière. Les besoins, les intérêts, les désirs cachés, ce sont eux qui guident vraiment leur choix. Et si tu crois que l'amour seul suffit à les retenir à tes côtés, tu seras le premier à être déçu et trahi. Comprends ceci, ce qu'on appelle amour n'est pas une force pure, c'est une monnaie d'échange. Les hommes et les femmes s'en servent pour obtenir ce qu'ils veulent. Derrière chaque déclaration, chaque promesse, chaque serment, il y a un calcul. Parfois conscient, parfois inconscient, mais il est toujours là. Quand quelqu'un te dit « je t'aime », écoute ce qu'il ne dit pas. « Je t'aime parce que tu me rassures. Je t'aime parce que tu me donnes ce dont j'ai besoin. Je t'aime parce que tu es utile à mon bonheur. » C'est cela la vérité. Ils aiment ce que tu leur apportes, pas ce que tu es. L'amour devient donc une arme redoutable dans les mains des manipulateurs. Avec quelques mots doux, ils font baisser ta garde, ils te font croire qu'ils ne te trahiront jamais. Ils s'introduisent dans ta vie, dans tes secrets, dans tes failles, et au moment où tu t'y attends le moins, ils retournent cet amour contre toi. Parce que celui qui aime devient prévisible. Il devient dépendant. Ceux qui comprennent cela contrôlent les autres. Ils savent qu'en offrant un semblant d'amour, ils peuvent obtenir obéissance, sacrifice et loyauté sans rien donner en retour. L'amour est donc un piège, un outil pour dominer les faibles qui croient encore en sa pureté. Si tu refuses de voir cette vérité, tu seras condamné à la subir. Mais si tu l'acceptes, tu pourras l'utiliser. Non pour faire le mal gratuitement, mais pour survivre dans un monde où tout le monde joue ce jeu sauf toi. Regarde bien les hommes, observe-les dans leurs choix, dans leurs alliances, dans leurs trahisons. Tu verras une vérité froide et inévitable. Leur relation ne repose pas sur l'amour, mais sur l'intérêt et la peur. Ces deux forces gouvernent silencieusement le cœur humain depuis toujours. Quand quelqu'un te dit qu'il t'aime, pose-toi cette question, m'aimerait-il si je n'avais rien à lui offrir? Si je n'avais ni argent, ni pouvoir, ni beauté, ni promesse d'avenir? La réponse, dans la majorité des cas, est non. L'amour disparaît dès que l'intérêt disparaît. Et parfois, il se transforme même en haine. La peur, elle, est plus stable. Un homme peut cesser de t'aimer, mais s'il te craint, il réfléchira avant de te trahir. La peur freine les impulsions que l'amour ne peut contenir. Elle empêche les passions de devenir des révoltes. C'est pourquoi ceux qui comprennent cette loi ne cherchent pas à être aimés, ils cherchent à être respectés et craints. Ne te méprends pas. Je ne dis pas que la tendresse n'existe pas, mais la tendresse n'est pas un bouclier. Elle n'empêche pas la trahison. Seul l'intérêt et la peur forgent une loyauté durable. C'est pour cela que les plus grands dirigeants ne s'appuient jamais sur l'amour pour bâtir leur pouvoir. Ils savent que l'amour est une flamme fragile et qu'une flamme, ça s'éteint. Sais-tu pourquoi tant d'hommes puissants sont tombés, pas à cause de leurs ennemis, mais à cause de ceux qu'ils croyaient aimer? L'amour est la plus belle des illusions et, en même temps, la plus dangereuse. Il endort ta vigilance. Il te fait croire que certaines personnes ne te trahiront jamais. Il te pousse à baisser ta garde, et c'est à cet instant que le coup fatal survient. Celui qui croit en l'amour se croit protégé. Il s'imagine que l'affection est un rempart contre la trahison, mais en réalité, l'amour est une faille béante dans ton armure. C'est par là que l'ennemi le plus proche pénètre, parce que tu n'attends rien de lui si ce n'est loyauté et douceur, et c'est précisément ce qui te rend aveugle. Ceux qui comprennent cette vérité n'abaissent jamais leur garde, même dans l'intimité. Ils savent que les sentiments changent, que l'amour d'hier peut devenir l'indifférence de demain et la haine d'après-demain. Ils savent que les promesses faites dans la passion s'évaporent sous la pression du temps
et des circonstances. La plus grande erreur que tu puisses commettre est de croire qu'aimer te protège. L'amour, au contraire, te met à nu. Il livre ton cœur et tes faiblesses à celui qui un jour, par intérêt ou par peur, peut retourner cette connaissance contre toi. Ouvre les yeux. L'amour n'est pas un refuge. C'est une illusion qui te rend vulnérable et une arme parfaite pour ceux qui savent l'utiliser. Si l'amour véritable n'existe pas, pourquoi tant d'hommes et de femmes en parlent-ils? Pourquoi tant d'efforts pour chanter, écrire, promettre et jurer cet amour? Parce qu'ils ont compris une chose, l'illusion de l'amour est l'arme la plus efficace pour contrôler les autres. Celui qui fait croire qu'il aime obtient plus que celui qui menace. Il gagne la confiance, l'ouverture, la soumission volontaire. La victime de cette illusion se livre d'elle-même. Elle révèle ses secrets, elle expose ses faiblesses, elle offre son cœur et son esprit, et quand le moment vient de frapper, il n'y a plus de résistance. Feindre l'amour n'est pas un crime de passion, c'est une stratégie. C'est créer un lien qui donne accès à l'intimité de l'autre. Et dans cette intimité, tout devient plus facile. Influencer ses choix, détourner ses décisions, obtenir ses sacrifices. La personne trompée se battra même pour toi, convaincue que tu agis par amour réciproque. Beaucoup refusent de voir cette vérité car elle est trop sombre. Ils préfèrent croire aux contes de fées qu'affronter le réel. Mais le monde appartient à ceux qui comprennent que l'apparence de l'amour suffit à gouverner les cœurs. Pas besoin de l'éprouver réellement, il suffit de le faire croire. Et toi, vas-tu continuer à chercher l'amour sincère et te laisser manipuler? Ou vas-tu enfin ouvrir les yeux et comprendre que dans ce jeu, celui qui feint l'amour gagne toujours sur celui qui y croit? Regarde les passions humaines, elles s'enflamment vite et s'éteignent tout aussi rapidement. L'amour que tu crois solide aujourd'hui peut se dissoudre demain au premier obstacle, au premier doute, à la première promesse plus séduisante. Construire ta vie ou ton pouvoir sur l'amour, c'est bâtir une forteresse sur du sable. Les hommes aiment par désir, par habitude ou par besoin. Mais ces trois choses changent. Le désir s'épuise, l'habitude se brise, le besoin se comble ailleurs. Et quand cela arrive, l'amour disparaît comme une fumée dans le vent. Celui qui a fondé son pouvoir sur l'amour se retrouve nu, sans défense, trahi par l'instabilité même de ce qu'il croyait éternel. L'amour est capricieux, il obéit à l'émotion, pas à la raison, il naît dans l'ivresse et meurt dans la lassitude. Comment pourrais-tu fonder quelque chose de durable sur une force aussi inconstante? L'amour n'engage pas, il promet aujourd'hui, mais il peut renier demain. La peur, elle, est stable, le respect, lui, dure. Mais l'amour te promet fidélité quand tout va bien et te laisse tomber quand tout s'écroule. Voilà pourquoi ceux qui dirigent, ceux qui survivent ne comptent jamais sur l'amour, ils l'utilisent quand il se présente, ils le feignent quand il est utile, mais jamais ils n'y croient au point d'en faire leur socle. Car l'amour n'est pas une force qui construit, c'est une force qui enchaîne et qui, tôt ou tard, se brise. Plus tu aimes, plus tu t'exposes. L'amour, cette flamme que tu crois pure et protectrice, est une faille que d'autres voient mieux que toi. Car lorsque tu aimes, tu révèles tes priorités, tes peurs et tes désirs les plus profonds. Et celui qui connaît ces secrets détient un pouvoir sur toi que tu ne peux pas imaginer. L'amour t'aveugle. Il te fait excuser l'inexcusable, pardonner l'impardonnable. Tu tolères ce que tu aurais puni chez n'importe qui d'autre. Tu fermes les yeux sur les signaux d'alerte, convaincu que l'affection suffira à effacer les fautes. Et c'est là que tu deviens vulnérable. Celui que tu aimes n'a même plus besoin de te menacer. Il lui suffit d'évoquer ton attachement pour te désarmer. Les manipulateurs savent cela. Ils savent que l'amour est une laisse invisible. Ils n'ont pas besoin de forcer quoi que ce soit. Ils attendent simplement que ton cœur fasse le travail pour eux. Toi, par amour, tu donnes, tu cèdes, tu sacrifies. Et eux, par intérêt, ils prennent jusqu'à ce qu'il ne reste plus rien. Si tu veux rester libre et fort, apprends à garder une part de toi inaccessible, même face à ceux que tu aimes. Aime si tu le dois, mais n'aime jamais au point de perdre ta lucidité. Car l'amour absolu n'est pas une force, c'est une faiblesse dont d'autres se nourriront. Tu veux fidélité? Tu crois que l'amour suffira à l'obtenir? Détrompe-toi. L'amour est changeant, mais la peur est constante. Celui qui t'aime aujourd'hui peut te haïr demain si ses désirs ne sont plus satisfaits. Mais celui qui te craint, même s'il te hait, il réfléchira avant de te trahir. L'amour promet des serments qu'il ne tient pas. Il s'épanouit dans le confort, mais se dissout
au premier orage. La peur, elle, survit à toutes les tempêtes. C'est une émotion qui marque profondément l'âme, qui s'imprime dans les souvenirs. Elle force le respect quand l'amour s'efface. Beaucoup redoutent d'inspirer la peur, car ils confondent crainte et haine. Mais la peur, bien dosée, n'engendre pas la haine, elle installe les limites, elle fait comprendre qu'il y a un prix à chaque trahison, une conséquence à chaque faute. Et dans ce monde où les intérêts changent à chaque instant, cette peur est la seule chose qui ne vacille pas. Un homme qui t'aime peut te quitter pour une promesse plus grande. Un homme qui te craint pensera 1000 fois avant d'agir contre toi. C'est pourquoi ceux qui comprennent le vrai pouvoir choisissent toujours la crainte avant l'amour. La peur n'exige pas de toi d'être parfait, juste constant. Retiens ceci. Il vaut mieux être respecté que chéri, craint que célébré, car quand tout s'écroule, la peur demeure quand l'amour s'enfuit. Pourquoi crois-tu si fort en l'amour ? Est-ce parce qu'il existe réellement ou parce qu'on t'a appris à y croire ? Depuis l'enfance, on t'inonde d'histoires où l'amour triomphe toujours. Contes de fées, chansons, films, tout enseigne que l'amour est la clé du bonheur, la solution à toutes les douleurs. Mais cette image n'a qu'un but, dompter ton esprit et te rendre docile. Les puissants ont compris depuis longtemps que les foules se contrôlent mieux avec des illusions qu'avec des chaînes. L'amour est la plus douce de ces illusions. On te fait croire qu'il est noble de souffrir pour autrui, qu'il est beau de pardonner sans limite, qu'il est héroïque de se sacrifier pour quelqu'un d'autre. Et pendant que tu te consumes dans cette quête d'un idéal, d'autres récoltent les fruits de ta naïveté. Regarde le monde réel. Les alliances ne durent que tant qu'elles servent les deux parties. Les promesses sont oubliées quand elles ne rapportent plus rien. Et pourtant on continue de te vendre ce mensonge, parce qu'il te garde calme, parce qu'il te fait espérer, au lieu de te révolter. Si tu veux voir la vérité, arrache ce voile. L'amour n'est pas une vérité universelle, c'est une construction, une histoire qu'on répète jusqu'à ce que tu la prennes pour la réalité. Mais derrière cette histoire, il n'y a que des intérêts, des besoins et des stratégies. Maintenant que tu sais, que feras-tu ? Vas-tu continuer à courir après ce mirage qu'on appelle amour ? Ou vas-tu enfin ouvrir les yeux et voir les hommes tels qu'ils sont vraiment ? Comprends ceci. L'amour n'est pas une promesse éternelle, c'est une illusion utile. Utile pour calmer les foules. Utile pour manipuler les naïfs. Utile pour maintenir l'ordre dans un monde où seul l'intérêt et la peur comptent réellement. Tu peux refuser de voir la vérité, mais elle te frappera tôt ou tard. Chaque fois que tu auras cru à l'amour éternel, tu connaîtras la déception. Chaque fois que tu auras mis ton cœur avant ta raison, tu connaîtras la trahison. C'est pas de la cruauté, c'est la nature humaine. Et ceux qui la comprennent vivent libres, tandis que les autres vivent enchaînés à leurs illusions. Alors je te le dis, cesse de chercher l'amour pur. Cherche la loyauté née de l'intérêt partagé. Cherche le respect forgé par la crainte juste. Et si tu veux survivre dans ce monde, apprends à feindre l'amour quand cela te sert, mais ne lui confie jamais ton destin. L'amour n'existe pas comme tu le crois, mais la lucidité, elle, te sauvera. Sois assez fort pour voir ce que les autres refusent d'admettre. C'est ainsi que tu ne seras plus jamais victime, mais maître du jeu. Arrête de croire aux contes de fées. Arrête de penser que quelqu'un t'aimera, malgré tout, pour l'éternité. Personne ne t'aime sans raison. Personne. L'amour n'est pas ce que tu crois, c'est un marché déguisé en miracle. Un marché où tu perds toujours si tu y entres les yeux fermés. Alors ouvre-les. Regarde la vérité en face. L'amour est un mensonge. Ce qui compte vraiment, c'est l'intérêt, la peur et le respect. Tout le reste n'est que faiblesse. Si tu veux survivre, si tu veux régner, ne cherche pas l'amour. Inspire le respect, crée la peur. Et impose-toi même dans les cœurs qui prétendent t'aimer.